Ja, Buam, das war's mit de Tyrannpeitschen. Done. Now to get a bead on that thing in the silo. So, wie schaut's denn aus? Wie geht's wieder zurück? Das war alles, das ist die Abkürzung. Get the car over here. He can't get here. Was, der kummt net hie? Warum net? Dieses Hirn. Jetzt aber. I found you. Ja, Mann, Quatsch net, rutsch um. Jetzt möcht ich nämlich, pass auf, wo darf ich, Mann? Deep Fryer. Der nördliche Tunnel. Aber jetzt fahren wir erstmal zu Griever, weil er grad mal auf dem Weg liegt. Geht man da auf? Nee, gut. Schaut eh so aus. Dark River. Ich glaub, da kann ich einiges investieren, gell? Oh, was haben wir da? Oh Gott, ein Sten-Gun-Lager. So ein hundsgemeines. Alter. Scheiße, da geht abgebogen. Mit der Domi. So, schnell weg da. Dark River. I'm leaving for a while. The rigs. Ein Level 5 Lager. Oh. What are they? Ja, da wird einiges geboten bei Level 5. The great beasts of this forsaken land. Ja, ist gut. They call them the War Wraith. There you are. Lungs still heaving, heart still beating. Yet you refuse to live. Perhaps you've forgotten who you are. I know who I am. If you knew, why would you wander like this? I know where I'm going. Tell me again that you're going to the Plains of Silence. That is. That's my destination. I'm gonna cross the Plains of Silence. Ja, pass auf, jetzt hab ich 16 Punkte. Langlebigkeit. Die schot bestimmt net. Mehr Gesundheit. Nimm mit. Das nehmen wir auch. Wasserquellen brauch ich auch. Die Willenskraft. Ja, das möcht ich net ausbauen, gell, weil sonst wird es zu leicht. Mehr Waffenschaden, den brauch ich. Munition. Ja gut, das passt. Sandkönig Stufe 7. Some big pad armor on these small ones, huh? Mein Gott, er bläht schon wieder. Den kannst keine 5 Minuten allein lassen. Der Chumbucket, was blähst denn? Scheiße, wie war denn der Sniper-Modus? Kann ma des verroten? Do net. Oh. Do schießen s'. Wart amal. Der Sniper-Modus. Wie is denn des gange? Alter, meine Steuerung. Alter, im Fahrzeug. Sniper-Modus. Auf der Oans. Jetzt. I remember those colors. Sehr fix. Oh, do not tangle with Choman the Sage. Des moan i war der Warcrier. Ja, der do. Such dir was. Ja, wo is er dann? Do is er. Wo war er? Wo ma einsteigen? Voll do obe. Des Lager aufmischen. Ja, nee, hat Probleme, oder wie? Hammer gleich. No, we may be facing dismantling. Ja, gflogen is was. Oh Gott! Do is net weg, do. Max, hier in die Deckung. Scheiße. Geht ma wieder dro. Scheiße. Er hat mich leider wieder zerbröselt. Wo bin ich jetzt? Ein Pink Eye? Der bescheuert. Ja, was möcht ich denn do? Pass auf. Des Lager war do gewesen. Oh Gott. Der nördliche Tunnel. Eigentlich wollt ich zur Hauptmission gehen. Pass auf, jetzt brenn ich durch. Ich mein, wird des wieder nix. If the threat of Lord Scrotus is lessened, it will mean great tidings for us. All these blackened lines. Was is das? Eine Kolonnenroute, ja, die brauch ich jetzt net. Halt, fliegt er da durch die Gegend. Aber für den hab ich keine Zeit. Jetzt endlich mal zur Hauptmission. Steel titans still blight the lands here. Ja, den nemm ich schon mit. Schon da steht. Was sagt er? Es geht net. Stufe 6, oh. Ja gut, dann bleibt's jetzt stehen. Komm ich dann net um, oder wie? Scheiße. Da war was drin gewesen. More doom flies our way. Was is denn versteckt? Schrotteil, oder? Keep an eye out. No surprise. Don't worry. Wobei, Munition gibt's auch noch. Don't hesitate. I'll have you up and running in a raft. Abfahrt. Voll. Denkt, der is einfach drüber. Geht schon. Heavy armor all over this one. Ja, Burm, es nimmt mich gern um. Da zieh ich einfach davon. The rigs. Where are they? Oh, there they are. The dragons. Der nördliche Tunnel. The juggernauts. The great beasts of this forsaken land. Weiter, geh weg. Call them the War Rigs. Ja, so, mir sind wir lästig. Oh, hier da, hä? Mal unten zerlegt. Den Trottel. Praise be, praise be, we are feared! Creatures from being attacked! Ja, wie schaut denn da aus? Über und über Müll, schau, wie's da ausschaut. Voll Teufel. Stufe 6. Da geht's rund. Aber nicht gut. Da rund geht. Bin ja grad auf der Durchreise. Ja, einer hab ich erwischt. Den Sauburm. Ja, so, Mann, das is Gastown. Stay put. I'm gonna look around. Don't forget the outcrier, the rate. People do forget here. Ja, Ladies, willkommen in Gastown. Beim Schrottus. It's only for real runners. Ja, pass auf. Dorf muss ich. Ja, der schlaft ja. Fresh meat for the grinder. Straight from the unforgiving wastes. I want to join the races. You see that slate? You put your mark on it. Then I'll put you in the murder dome. You work the blood and guts circuit for a couple of years. Survive it, make champion. Then maybe I can start grooming you for a shot in the races. No time, Jawbone. I need to join the races now. Okay. Maybe we can find a spot for a man of your temperament. Yeah. In return for a favor. A very dangerous, possibly suicidal favor. Eh? You see these? These are lighties. But they fade. And when they fade, I fade with them. But if a man, a very desperate man, were to fetch me some new ones, you follow me, Wastelander? You want new bulbs? I want new lighties! Yeah, I want a lot of them! I asked them all! The gangbaggers, the torpedoes, the newsmen, but no one would help me. You know why? Because they don't have the stones from Buzzard Country. Tell me exactly where they are. You follow this, and you'll get to the Underdune. Bon voyage! Der Tanz mit dem Tod. Scheiße. First he wants an errand run. Jetzt muss ich e Lichterketten besorgen. Ja gut, hilft nix. This is good news. We do the outcrier's bidding, and you're in the races. Soon the big chief is ours. Do you know a place called the Underdune? Oh, by my angel, I wish I didn't. How bad is it? We all dream of the Underdune for its riches. But to go there is a last dance. Ja, grüß Gott, die suchen mich. The big chief. Just ignite the lubes and vulcanize whoever runs the road. Oh, please, Lord of Motion, stay our course. Oh, schnell weg, du. Shoot the tire! Gemeingefährliche Gesindel, du. We've taken too much heat. She won't hold. Scheiße.